Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes iawn I chi I roedfa ddigidol yr wythnos hon ar y sul arbennig hwn, Sul Cyfiawnder Hiliol. Mae glwysi ynghyd ym Mhrydain ac Iwerddon wedi darparu adnoddau ardderchog ar gyfer y sul hwn, ac fe fyddwn ni'n tynnu o'r adnoddau hynny yn ystod yr oedfa hon. Croeso cynnes I chi gyd. Gadewch I ni gychwyn gyda gair o weddi. Gweddiwn. Dewch, ni sy'n barod ac yn fodlon. Dewch, ni sy'n flinedig ac yn feichus. Dewch, ni sy'n teimlo'n wahanol neu ar y tu allan. Dewch, dewch bawb sy'n ansicr neu'n anesmwyth. Dewch I mewn I bresenoldeb yr un a'n gwnaeth ni. Dewch I mewn I olwg yr un sy'n ein gweld sydd yn ein hadnabod. Yr un sydd yn ein hadnabod ni'n well nac ydyn ni'n hadnabod ein hunain. Dewch I mewn I gofleidio cariad Duw ein gwneithurwr, ein gwaredwr a'n cynhaliwr. Dewch a chewch heddwch. Dewch a chewch ddarganfod cariad. Dewch mwyn derbyn cymaint gan Dduw sy'n ein caru ni un ag oll. Dduw, Duw ni ddwydd. Iesu, Duw nat y fwrdd. Ysbryd glân, rydyn ni'n dod ar dy wahoddiad. Duw sancteiddiolaf, yn dri ond eto yn un. Cyfarfod â ni yma, gweddiwn hyn yn enw Iesu. Amen.
Mae eleni yn flwyddyn bwysig i gyfiawnder hiliol yn y gwledydd hyn, gan ei bod ni'n nodi 10 mlynedd ar hugain sefydlu Sul Cyfiawnder Hiliol. Sefydlwyd Sul Cyfiawnder Hiliol gan yr Eglwys Fethodistaidd yn y flwyddyn 1995 yn dilyn llofruddiaeth hiliol tragic y bachgen ifanc du Stephen Lawrence yn ne Ddwyrain Llundain ym mis Ebrill 1993. Roedd y teulu Lawrence yn mynychu'r Eglwys Fethodistaidd leol yn y rhan honno o'r brif ddinas, a chytunodd yr Eglwys Fethodistaidd i gefnogi'r teulu wrth sefydlu ymgyrch i geisio sicrhau cyfiawnder ac mwyn dod o hyd i lofruddwyr y bachgen ifanc Stephen. Ychydig flynyddoedd yn ddiweddarach, cytunodd Comisiwn yr Eglwysi dros gyfiawnder hiliol ac eglwysi ynghyd ym Mhrydain ac Iwerddon i drefnu a hybu'r Sul arbennig hwn mwyn i'r holl eglwysi allu ymgysylltu ag e. Y thema ar gyfer y Sul hwn eleni, a'r teitl yw Cot o lawer o liwiau, yn adlewyrchu'r amrywiaeth cynyddol sy'n bodoli ymysg eglwysi ym Mhrydain ac Iwerddon. Mae'r Hen Testament a'r Testament Newydd yn llawn cyfeiriadau at amrywiaeth yn y byd hwn ac yn y deyrnas sydd i ddod. Enghraifft, mae'r proffwyd Isaia'n sôn am du gweddi i'r holl genhedloedd. Ac yna digwyddiadau'r Pentecost yn yr ail bennod o lyfr yr Actau, neu'r lliaws o bob cenedl yn llyfr datguddiad. Adrannau o'r Beibl sy'n cynnwys geiriau sy'n golygu pob llwyth a chenedl. Hynny yw bod amrywiaeth ethnig yn rhan o gynllun dwyfol Duw. Nawr, falle nad i ni gyd yn ein parthau ni'n hunain yn cael y profiad o hyn, ond mae eglwysi Prydain yn gyffredinol, yn enwedig yn y dinasoedd mwy, yn feicrocosm o'r byd mewn un cynulleidfa, sy'n wir yn fendith y mae'n rhaid ei ddathlu. Yn yr un modd, mae'r ffaith bod amrywiaeth credinwyr wedi rhoi bywyd ysbrydol sydd mawr i angen i'n heglwysi, yn brawf bod hwn yn fudiad o Dduw y mae'n rhaid i ni ei ganmol a diolch amdano. Mae ein hemi nesa'n sôn bod teyrnas Iesu yn ymestyn ar draws y byd i gyd. Teyrnasoedd, pobloedd o bob iaith, i'w gariad rhoddant, foliant faith. Tra
Geiriau allan o benod 43 o lyfr y proffwyd Eseia. Dewch a pob un sydd am henw arno, ac a greau sy'n gogoniant, ac a luniais ac a wneithym. Dygwch allan y bobl sy'n ddall, bod llygaid ganddynt, y rhai sy'n fyddar, bod clistiau ganddynt. Y mae'r holl bobl wedi casglu ynghyd a'r bobloedd wedi cynnyll. Pwy yn ei plith a fynega hyn, a chyhoeddi ni y pethau gynt. Gadewch iddyn nhw alw dystion i brofi'r achos, a gwrando a dyfarnu ei fod yn wir. Ac mae'r ail ddarlleniad heddi yn dod o'r Testament Newydd, adnodau mas o'r ail benod o lythyr Paul at yr Effesied. Ac ydy, mae Iesu'n gwneud y berthynas rhyngon ni a'n gilydd yn iawn hefyd. Ni'r Iddewon a chi sydd o genhedloedd eraill. Mae wedi'n huno ni gyda'n gilydd. Mae'r wal o gasineb oedd yn ein gwahanu ni wedi cael ei chwalu ganddo. Wrth farw ar y groes, mae wedi delio gyda'r ffens oedd yn eich cael chi mas, sy'n holl ofynion y gyfraith Iddewig a'i reolau. Gwnaeth hyn mwyn dyna ni berthynas iawn a'n gilydd, a chreu un ddynoliaeth newydd allan o'r ddau grŵp o bobl. Mae'r ddau yn dod yn un corff sy'n cael ei gymodi gyda Duw drwy beth nath ar y groes. A dyna sut daeth â'r casineb ryngon ni ben. Daeth i gyhoeddi'r newyddion da am heddwch i chi o genhedloedd eraill, a oedd yn bell o ddiwrtho, a heddwch i ni'r Iddewon oedd yn agos. Bellach, o achos beth nath Iesu Meseia, mae'r ddau grŵp gyda'i gilydd yn gallu closio at Dduw y Tad drwy'r un ysbryd glân. Felly dych chi o'r cenhedloedd eraill ddim yn bobl estron mwyach, nac yn bobl sydd y tu allan. I chi bellach yn perthyn i genedl Dduw, i chi'n aelodau o'i deulu. O fewn yr adran o Eseia, mae'r proffwyd yn tynnu sylw ar ddod yr holl genhedloedd at ei gilydd. Mae yna lot o sefydliadau sy'n galw ar y cenhedloedd ac yn ceisio bod mewn cytsgord a chydweithrediad a'i gilydd heddi. Mae'r rhain yn cynnwys mudiadau gwleidyddol, diwylliannol a chrefyddol. Mae un gymuned o'r fath yn ymgynnull yn Llangollen yn dos, pentre bychan Prydferth ar hyd yr A5 yng ngogledd-ddwyrain Cymru. Mae'r digwyddiad cerddorol wythnos o hyd yn denu pobl o bob un o'r 5 cyfandir, gyda chystadlaethau ar draws ystod eang o ddisgyblaethau cerddorol, tebyg i'r eisteddfodau ac yn helyr yng Nghymru yn lleol ac yn genedlaethol. Fe gychwynnwyd yr wyl yn 1947, yn dilyn yr ail ryfel byd, mewn ymdrech i ddod â phobl ynghyd mewn cymdeithas o gariad a pharch at ei gilydd. Fe geisiwyd grantiau i helpu corau a dawnswyr trotach i deithio o ddwyrain Ewrop a gwledydd Affrica. Ac mae'r rhai sydd wedi mynychu dros y degawdau wedi dathlu'r lliw ar digwyddiadau diwylliannol llawen. Mae'r cystadlaethau'n troi'n gyngherddau, mae nawdwyr byd eang yn dwyn sylw a sylwedd i'r llwyfan, ac mae'r gwasanaeth crefyddol bob blwyddyn yn dod yn ddathliad o amrywiaeth a chynwysoldeb yr wyl. Nawr, roedd yr eglwys gynnar yn dathlu amrywiaeth yr holl genhedloedd a'i diwylliannau a'i hieithoedd unigryw, ond eto, bob tro yn arwyddo undod yr eglwys yn Iesu Grist. Pan fod Apostol Paul yn tanllinellu undod yr eglwys, mae e'n datgan nad estronied a dieithried mor credinwyr mwyach, ond cyd-ddinasyddion a phobl ddiw, a hefyd yn aelodau o'i deulu fe. Fe sicrhaodd cyfraith Lloegr fod yr rhan fawr o ystad person yn cael ei throsglwyddo i'r goryw hynaf. Gwelodd cyfraith Cymru ers dyddiau Hywel Dda yn dda i ymgorffori'r arferiad o bob plentyn yn derbyn cyfran gyfartal o ystad ei dad ar ôl ei farwolaeth. Nawr mae'r Efengil yn dysgu bod Duw yn ceisio bendithio pawb yn gyfartal. Mewn byd sy'n rhannu cyfoeth byd eang yn anghyfartal, a lle mae'r cryfaf a'r mwyaf dylanwadol yn honni cymaint ac y gallant,
anfantais i'r tlawd ar dirym. Mae'r gair tramor yn dod yn derm diraddol yn dywe, ac mae ffoduried yn cael ei ystyried yn anerbyniol. Bydd y lobi boblogaidd yn honni bod yr eraill yn achosi problemau cymdeithasol ac anawsterau economaidd, gan gyfoethogi byd sianedig yn ein hoes ni. Cyhoeddodd y proffwyd Eseia obaith mewn byd sianedig. Oedd ei bobl mewn gwlad estron a heb urddas na ryddid, ond eto, deallodd y byddai Dduw yn dwyn y bobl ynghyd mewn trefn newydd. Oedd yr apostol Paul yn deall bod cenhedloedd i fod yn drefn newydd yn Iesu a bod cyfiawnder, parch a heddwch i fod yn sail i obaith a chymod. Mae Sul Cyfiawnder Hiliol yn galw ar bob Cristion i barchu gilydd mewn byd amrywiol, i weithio tuag at deulu byd eang o ddynoliaeth ac i gael ei hadeiladu i mewn i deml sanctaidd Duw. Amen.
Gweddiwn. Gweddi o gyffes yn gyntaf. Arglwydd Iesu, fe gerddes di y tu hwnt i ffiniau a chau gofalu, gan ddangos y ffordd at ddiw. Fe wnes di siarad yr rhai aeth wedi cael ei dirmygu gan eraill. Fe roeddet ti'n eistedd wrth fyrddau gyda chasglu'r trethu a physgotwyr, yn caru pawb a ddaeth i fwyta ac i yfed ac i gyfarfod â thi. I ni'n cyfadde arglwydd, bod na adegau pan fyddwn ni'n dewis peidio a byw fel yr wyt ti wedi dangos i ni. Pan na fyddwn yn cerdded ffordd heddwch ac yn gosod ein anghenion a'n dymuniadau ni o flaen pawb arall. Pan fyddwn ni'n dewis peidio charu fel yr wyt ti'n gorchymyn i ni. Yn dy drigaredd, maddau i ni arglwydd. Pan fyddwn ni'n eithrio eraill, yn groes i sut yr oeddet ti'n byw ac yn caru. Yn dy drigaredd, maddau i ni arglwydd. Pan fyddwn ni'n gwrthod caru'n cymydog a dirmygu'n dynoliaeth yn hunain. Yn dy drigaredd, maddau i ni arglwydd. A gadewch i ni weddio nawr dros eraill. Ac fe alwn ni ar yr un a gerddodd ar ddŵr, i dawelu'r moroedd sydd yn ein gwahanu ni, ac i fendithio bob cwch bach yn ddiogel. Galwn ar yr un a dywalltodd wyn, i'n llenwi ar gyfer y gwaith sydd o'n blaenau, mwyn i ni adeiladu teyrnas lle gall pawb ffynnu. Galwn ar yr un a'n iachawdd, i rwymo clwyfau fydden ni rhannu ac i ollwng popeth y fydden ni'n rhwymo i bechod y marwolaeth. Galwn ar yr un a weiddodd ar Lazarus, i roi calonnau i ni sy'n torri, fel yr eiddot hyd yn oed yn nawr, mwyn y byd yr wyt ti'n ei garu. Galwn ar yr un a safodd yn dawel ger bron ei gyhuddwr, i roi nerth i ni dystio i'r angen am gyfiawnder, ac i sefyll mewn undod a'r rhai sydd angen cymorth, eiriolaeth a chyfiawnder. Galwn ar yr un a drywanwyd am ein canweddau. I ni'n galw'r yr un bu'n hongian ar y goeden. I ni'n galw'r yr un a ddisgynodd i'n dyfnder. I ni'n galw ar yr un atgyfododd y trydydd dydd. Galwn ar yr un sydd hyd yn oed yn nawr yn ymbil trosom. Yn dy drigaredd o ddiw, cliw ein gweddi. Gweddi ymbil. Ddiw'r holl bobl, ti yw'r un a ddath yn ei fodolaeth, gan ein gweu a'n clymu gyda'n gilydd, ein ffurfio cyn i ni hyd yn oed gael ein geni. Rwy ti'n ei nabod ni mor dda, bob yr un ohono ni, dan o'i blant di, wedi'n creu y ddelw a thlun. Fe yw'r holl genhedloedd, rwy ti'n pwytho ac yn gwynio'r ddelwedd gymleth hon ohono ti, fel dilledyn o lawer o liwiau, wedi bwytho i winio a'i hemio. Pob to na lliw wedi beintio gyda ddofal dyner di yr arlunydd, ein creawdwr a'n cynhaliwr, gwisgan i oll yn dy gariad a'r trigaredd. Boed eith freuddwyd di ar gyfer dy holl blant annwyl ddod yn wir. Bydded eith obaith am adnewyddiad a chymod ar gyfer y holl ddeiar, gael ei wireddu. Bydded eith deyrnas ddod ar y ddeiar hon yn yr amser hwn, a'i sefydlu am byth. Galwn arna ti o ddiw, a hynny ar y Sul Cyfiawnder Hiliol hwn. Bydded i ti'n ddod a'n gobeithio na'n hofnau ynghyd. Derbyn ein gweddiau a'n mawl, ac un a'n nhw, wrth i ni nesau mewn cymundeb a thi ac a'n gilydd. Cydweddion weddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol,
a maddau ni ein dyledion, fel y meddywn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach a phob bendith. O Dduw sy'n mynd o'n blaenau ni, anfon ni allan i wneud y waith o garu eraill, fel yr ydyn ni'n hunain yn gobeithio cael ein caru. O Dduw sydd y tu ôl i ni, amddiffyn ni a gwyliau drosom, wrth i ni barhau weithio dros gyfiawnder a heddwch. O Dduw sydd uwch ein penne, bydded i ddywyllus ar y ddeiar hon gael ei wireddu ac ym mhob man y cawn ein hunain ynddo. O Dduw sydd i slaw ni, cadw'n trad ni'n gadarn ar y ddeiar, wrth i ni gerdded tuag at gyfiawnder i bawb. Amen.